Kawlgamah tu laitaka galkap tam pen kici ding dinmuna a minthang maw, Yakhai, Arakan kici inah, Arakan Army, AA a cih pen themcik gen inah, tua tawh Zomi a te dinga bangza a sia, bangza hoih ahi zong mate, tua pen themcik enkhawm le hang inah. Tua ciang Kawlgam a dinga koici tongtat ding cih zong tem enkhawm to ni maw. Khatna, tunai-a i video bawlte subscribe, nong subscribe sak ngiatngiat uh, like, comment, share nong hisak ngiatngiat uh pen i video te tun tunai-a tua a nunung thumte bang pen senpi peuhmah maw, bang hang hiam cih leh, ki view inah, ki like inah, comment inah, tua ciangah a comment masa cih khong om in tua manlang zaw ci ni, senpi mahmah. Hin tua hi leh tuni i gen ding pen Arakan Army, Arakan Kingdom ai phial zong amau thu gen masa ni maw. I gen nop a tangthu gen luat ding thu pei ken. Ahi zong a huampi a pen Arakan i cihte pen Kawl galkap, ahih kei leh Kawlte i uk lohna nuai-ah om ngei lua, amau le amau a maw. Om ngei lua inah Mro a kicina ah, amau a Yakhai gamah Mro Kingdom ci-a, Arakan Kingdom a nei ngei uh. Hi inah amau zong bel tuni ciangciang pen Kawlte a cih limlim a muana mawng lote maw. In tua hanga Arakante bel tu laitak kawngsa mahmah uh, mailamah zong bel kawngsa thei lai inteh, a hangteng, bang hangteng a kawngsa a, bang hangteng a nuamsa, bang hangteng nuamsa to thei lai ding hiam cih en le hang maw tua. Khatna Arakan i cih pen a omna mun limlim en phot le hang inah, tuipi gei-ah la om inah, tua khit cianga India le Bangladesh nesat a om. India le Bangladesh nesat a om. Amau hong kipatkhiat pen, a min uh pen, A min uh pen, hei, tun hiah tu laitaka a makaipa uh diak pen kum 46 pha hi ve. 46 ci leng. 2009 a, 2009 cih pen tun kum 15 pha ta. Kum 15 tuma 2009 a kum 30 a pha khin pan. 30 khong a pha ka deihtaka thasan. Hih pen Arakante maw. A masa inah amau Arakan Army kici pen en masa ni inah, tua ciang inah i tongtatnate damdam inah en suk ni inah, ei, i muhdan maw. Tuate pen damdam a en suk ni in. A masa inah Arakan Army cihte tangthu temkhat en masa ni maw. Hih Arakan Army pen Yakhai gam a om, Yakhai i cih pen Kawlgam i nitumna lam om, Yakhai sungah zong pen tuipi zong thupi inah Sittwe pen, Kawlgam i seikan a kici leh kia tembaw khawlna lakah Sittwe zong pen a min nei khat. Tua ciangah i gensa Kaladan Project a kici, Kaladan Project ci inah. Tua Sittwe ah a luangsuk tui, Kaladan tui pen. Tua pen India inah amau i landlock nisuahna lam tawh kizop nadinga, bangci dia, mainland i cihsak dia, India te gampi ah leitungah a tam penpen billion 1 le million 400, leitungah a tam pen Sen le India a tam pen den in, tuna inah a kigenna themcik Sen sang India khang zaw ta cih khat kigen in, India te inah North East a cihna sungah hileh Mizoram, Manipur, Tripura, Assam cih lam teng pen nisuahna lam om in, tua kimkuam teng pen leilam bek tawh kizop pen hileh Bangladesh i a lua pai in tua ciang tuaksuk ahih cianga tui lam tawh zong zom ni ci-in tua Kaladan vaihawm ahi ve. Tua teng pen Sittwe kansat zang ci ni. Sittwe kan ci, Sittwe seaport ci pak ni, Kawlpau a i gen sawm le man mualmual kei le kilau inah. Tua tembaw khawlnate zang. Tua cinopna Yakhai gam i cih pen tui lamah zong thupi ci hong suak pah, Sittwe pen tui lamah Yangon te zomah a hoih lam hi pian maw, Yangon pen Kawlgam a dia lian pen hin, Yangon zomah a hoih lam hi pian pai Sittwe. Tua khitah North, ahi lo, Western Command a kici zong pen Yakhai, Kyaukphyu kimah An khuaneu pian mawh lo khatah Northern Command kici tua pen Major General te ngiat a tutna maw, zanei mahmahte Star 2 khong hincin tuate tutna pen An khua om. Tuan cianga Yakhain pen mun thupi hi na, tua Yakhainte, Arakante i tangthu simto ni na. Arakante i tang, Arakan pen Arakan Army hi na, Arakan a cih pen Yakhain a cihnopna hi na, Kawlten Yakhain ci, amau le amau ciang Arakan kici, Arakan Army. Tua i ciah amau pen Arakha Army zong a kicih hun zong om. Ina amau pen minam galkap. Minam galkap a kipan khia uh, Yakhai gamah, Arakan gamah a kipan. 2009 a kipan. Amau pen tua pen Yakhain Army, Arakan Army pen United Leagues of Arakan, Arakan bup kipawlna i thautawi. In Arakan Army. Tua le, amau biakna leuleu cianga Kawlte tawh kibang maw. Theravada Buddhism. En Kawlte tawh biakna bel kibang. Ahi hanga minam kibang lo. Ngaihsut dan kilebul sitset maw. Tua ciang a makaipi uh den ai genna manga Thun Myat Naing. Thun Myat Naing ci cianga Kawl min mahmah lele ve maw. En Thun Myat Naing. Amau pen ng kipatkhiatna uh a sinnapi uh Laiza. Laiza i cih pen KIA te i headquarter, KIA te i zumpi Laiza pan hong khangkhia uh ina 2009 a. Tua hi ina hong pai toto uh ciang vua mi daupai mahmah i cianga 2024 ah Arakan ten a gen, amau le amau kigenna ko pen galkap thau tawi maw, AA head group at least a tawm pen 38,000 pha ung ci. Ahi hanga Anthony Davis a kici mi khat galkap lam a siam maw. E tua dana a lam et, bangci khanman a siam. Anthony Davis in ama khanmanna bel Chin State le Yakhai a pen 15,000, 20,000 kim om un cin. Kachin State a 2,000, 3,000 om inteh, Shan tawh. Tua le kigawm buppi na 20 nuai hi ci ai ve. Tua pan maw, 20 nuai hi ci. Amau le amau kigenna bel 38,000. Ai thei thu bel amau pen khatna i gen det mah banga Yakhai i cih pen Kawlten a huat ci taka hua. Bang ci le Yakhai le Muipui cih dana pau ka, pauna ka kizang phial mah banga amau pen Kawlten Yakhai pen a huat a hong ngiat. Tua pen Yakhai ten zong Kawlte pen huat cih taka huai cianga Aung San Suu Kyi hun na ngena zong Yakhai ten Aung San Suu Kyi khat zong um lo. A muana zong muang lo. Min Aung Hlaing zong khat zong um lo. A muana zong muang lo. Tua hanga Yakhai ten pen Aung San Suu Kyi le Bama ve, Min Aung Hlaing le Bama ve. Hin tua ideology tawh a pai uh cianga amau pen a tuikhuai dinga Min Aung Hlaing zong hat zo lo, Aung San Suu Kyi zong hat zo lo, Yakhai te pen amau pen talong do ah Kawlpau hi le maw. Lam khat, minam khat hong piang, mi hat khat hong piang theihna pen, la khatna amau pen Kawl le Min Aung Hlaing na hi zong, Aung San Suu Kyi na hi zong tuikhuai zo lo. Tuikhuai zo lo, tua khat en ni na. Tua lo, ng kipat lian vua lian hi bel amau 2009 ciangciang hi bel mi tawm cih taka tawm maw. Tua pan ang kahto, ang kahto hi le dina. Hi a tunga bel Laiza ah hi limlim phot e cia kipatna uh. Laiza zong nidanga a bulawngte khawng zong si na nung zani hiam khat vei ni hiam khat a bulawngte uh 10 kim si. Tua Laiza amah a tamzaw pen Ta'angte zong tu nai hong kipan thak sa naih cianga maw. Ta'angte nangin CNF te nangin zong pai khan cin Laiza cih pen Tainta buppi na a zat mahmah uh zumpi, a zat mahmah uh tapongte headquarter ci ni. Tainta namte, Tainta i cih cianga ei dan Kawl dong Tainta mah hi mah veve. Ahi hanga Kawl lo teng ai ve, taktak gen pen maw. Kawl lo teng kipawlna hi na tua pen mualtung mi zong khat veve kicin tuate i thautawite i kipawlna munpi a zat mahmah uh pen Laiza. Ina tua i cia training a kahkau khat vei pen Kawl in deihtakan va nuai ina a bulawngte uh bang Yakhainte bang 10 val sia cia tua pen amau di bulawng a tam a sih penpen nai cianga tua phawkna kum 10 cinna deuh hiam aw khat bang zan deuh mahmah nei uh ina ahi hanga gal kido hun ahi cianga nasia taka nei lo maw. Tua hi na amau hong khankhiatna uh Laiza 2009. A makaipi pau Thun Myat Naing a ci pen kum 45 pha ina. Amah zong pen mipil mawh lo khat na hi gige maw. Thun Myat Naing themkhat en masa leng. Thun Myat Naing pen, Thun Myat Naing pen Arakan Revolutionary Commander in Chief. Galkap thu ah a lian pen Bogyoke Aung San i za tawh a za kikim lian. Maw, Bogyoke Aung San zong pen Major General, General ciatciat a pen Major General, Brigadier General, General, Senior General, bania General a level tampi om ci ni. Tua ciang Major General cih cianga Bogyoke Aung San i level tawh kibangin ah Arakan te a dinga amah pen a za sang pen, ama nuai ah pen Brigadier pen a nuai zaw deuh hi ngel in cin. Koi maw ka en khial kha hiam maw ta. Khat vei en kileh kik va liangin ah. Brigadier General pen a nuai zaw deuh hi na, tua pen hi Tun Myat Naing pen amau Rakhine a dinga a zahtak mahmah maw. In tu tadih in a bel tu na mau a ut utna gamtang zo ta uh. A tung a kipat lam bel Rakhine gam a lut zo nai lo in ah Laiza kimkuam teng, Kachin, Sen ne sat kimkuam teng bekbek ah, ai kei le ha, Ta'ang te ne cih sung khawng teng bek a maw kileh zo uh. A hiang a khan a khan ang khang bang hang i cih den a i gen dan mah amau pen Rakhine te na hih leh Kawlte pen khat vei zong pi muh ngei lo. A pi a pi muh nuam lo uh. Tua hi cianga amau in pen, amau pen Kawl in ahi zong, Min Aung Hlaing in ahi zong, Aung San Suu Kyi zong amau pen khen zawh loh lamah pai limlim maw, khen zawh loh a om limlim. Hih pa pen amah a nasep ngei pen Yangon a nasep 98 pawl a National United Party of Arakan cih pen a join ngei. I na hianga a makaipipa uh si cih hiam khat tua dan om ngei ven maw. In hih Tun Myat Naing pen a huampi a gen ning hi na, amah pen mipil khat hi ei. Pilna nei, doctor hiam maw khat hi liangin a doctor tawh kisai. A sang. A sang hoih takin kiat kha kei ven. Nidangin ka sim ngeina khat a bel doctor hiam maw khat hi cih ciang gen thei ing. Tua lo a sanggamte bel, a sanggampa khat pen bel amah Singapore la Kawlgam palikte tawh, Singapore te kizopna tawh Singapore la kiman maw. En tua lo a zite zong Thai ten na man ngei in ah, a zite pen ka tel khelh kia le a sailam siau suak. A innkuanpihte zong international airport khong a innkuan vua mat tuamtuam mat tuak ci pong ni, a huampin tua gen in. Amau thu tam gen kei ni na. A Rakhine Army te thu gen zo to zo ni maw. Tua le hi Rakhine Army te pen cinopna amau pen gal hong pat cianga tapong thah uh cianga Rakhine gam ah tapong kithah zo lian lo in ah tapong a ding khinsa. Kum galkap, Min Aung Hlaing zong Kawl galkap maw, tungah lungkim lo ah a ding khinsa. Khatna Kawlgam sungah pen kidona i cih pen om den, langpanna i cih pen om den. Bang hangah om hiam cih leh i dih, a huampi a i theihsa mah banga independent a kilak cianga constitution pen 1947 constitution kisuai sungah hi leh tua thukhunpi in ah Taiyinta teng zol loh phamawh i cianga zol, Bogyoke Aung San i makaihna tawh zol. Tua pen Kawlgam suahtak nadinga zong pen conditional clause, panmun thupi khat, tua lo a vai lem lo cih thu khat hoih cianga tua pen a ngah uh teh, hih teng pen a zenzen in no Taiyintate, Taiyinta cihna sungah li meng li a pen founding Taiyinta pen Khamtung gam, Zogam maw, Chin Pyine palaite, Chin Pyine ukpite, a tawm pen thum maw, Saizang ukpi, ahi zong Falam ukpi, Khalkha ukpi, ci ukpi thum va pai in tua ciang kamphente tawh. In tua tungtawna Panglong sacho kithuh hi na. Tua a clause ahi leh kum 10 khit ciang a zenzen in lem kei ei, Kawlte tawh ai kei leh Kawlgam sungah ut kei ung in na cih leh tua panin ah khuaithuat ding cih clause om a. Tua pen khuaithuat lo ding cih pen mitkha dawk ziahziah in ah 1948 khawng bekbek a zong independent lak ma nangin ah 47 bei. Tua khawng nangin ah zong pen hi leh Bogyoke Aung San Kudai in zong Taiyintate na simmawh, Japan pan hong ciah a zong maw, Kayinte khawng simmawh in, Kayinte zong simmawhna thuak kisai cianga amau zong lungkim dek suai lo in ah. Tua cianga Kayinte leuleu ciang Christian ahih mah banga lah British te khut nuai ah maipha mun khempeuh ngai cianga Bogyoke Aung San te zong na thuak lah kawikawi. Tua ci tua banga zatlan a neih neuno teng tawh pen independent a ngah matham a Bogyoke Aung San a sih ma nangin ah Kayinte pen Bogyoke Aung San muan loh cih taka muang lo in ah tawkhu khinta, KNDF cia maw, Karen te i tawkhu khinta, gam sungah lut khinta, gam sungah tai khinta, kumpi do ding, no na kipat huang ko thukim kei ung, federal democracy na ci ung ko deih kei ung, thukim kei ung, ko ung khava kei ba nia maw, Kayinte amau ut lo. A yang galkap sung nangin ah tua laitak lian ahi leh galkap a lian penpen Kayinte mah hi lai maw. Tua bang hi na, tua tong paito paito hi na, kum 10 a cin ma pen Yaung Song tapong pen Kawlgam bup a dim ahi ve. Yawngsang pung tawh bang cih cianga Kawlgam bup ah Communist Party te lah tawkhu, Takhin Tan Thun te khawng lah tawkhu, a si lo bang khempeuh tawkhu, a vek a tawkhu. U Nu te khawng ciang bek mah, Ne Win te khe amau gel diak a min dawk deuh ci ni. Amau gel khawng bek ciang bek mah gam sungah tua bang cia Takhin a cihte sungah amau gel khawng zaw deuh mah, nak dawk zaw deuh, tua la dangte lawm dangte tawkhu ngeingai. A kithat tawh, a bang tawh maw. In tua om toto in. Tua le i theihsa mah bang den a i gen. Kawlgam i cih limlim pen a ngeng ngei lo ci a gen nuam hi ve maw. Kawlgam pen gamdai lilia cih om ngei lo. Independent kimah ngah ma limlim a, 48 a independent kingah. Independent kingah ma limlim a constitution kisuai khin. Cabinet teng meeting a bawl zihziah pen a vek a cabinet member teng kap zan dikdek. Bogyoke Aung San zong si pah lel. Tua dinmun cih nopna gam sung pen a kipat pana a ngeng lo khol, a kipat pana a dai lo khol. Tuni dong ciang a dai lo Kawlgam ahi ve maw. Min Aung Hlaing cih khawng, Ne Win cih khawng, Than Shwe cih khawng te khut nuai ah a dai lo lua, mite simmawh mahmah ahi ve maw. Taintate bang simmawh phadiak ahi ve. Kawl bata le Buddha bata le Kawl mi hihna lo ngiah lo siah. Mikangte hun lai-a za kitup pia tuamtuamte, Major General cihte khawngte, ei mi lian bel tua ciang bel kitung lian kei na, Colonel i cihcihte, Brigadier zong a tung om in maw, Zomite zong maw. Brigadier General cihte ciangciang pen a tung khat zong om nawn ngiat lo hi ta. Tua dinmun ahih cianga tua ciah tainta teng pen simawhna tampi tak pen Ne Win hun hi ta leh, Than Shwe hun hi ta leh, Min Aung Hlaing hun hi ta leh kithuak toto hi na. Tua pen mi khempeuh na sak ahi ve. Ahi a tua lakah, tua lakah Kawlte nong khem zawh zaw deuh pen a baih zaw deuh ahih leh khamtung mi lakah Chin Pyine sungate pen Kawlten khem cih takang khem zo. Gentehnan a khem zawh lakah Lian Mung Sak khawngte cih khawng a zong mate Kawlgam tawh deih taka na sem khawmte. Tua ciang tu laitaka Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing a ciampi yasite a min zong lot ngah vat keng in tua bel ka lawh sawm ciang thei khial ing in. Tuate khawng ahi zong mate tua ciang khamtung mite pen khem zawh cih dang khem zo. Ahi a khem zawh loh deuh, a gina zaw deuh a khem zawh loh deuh kician pen Yakhainte hi den. Tua ciang tuni dong ciang Kawlte le Aung San Suu Kyi na hi zong, NLD na hi zong, gina taka Yakhaite khem zo lo ahih cianga NLD hun lai ngiat a tua dena i gen nop Arakhante pen terrorist, terrorist a kiciamteh. Terrorist cih pen kuate? Osama bin Laden cih bangte terrorist a gam tuamtuam in kiciamteh ci o. Bang hang? Kisai lo tong mi aw, mi man nuamte, mi that nuamte cih banga kiciamteh. Tua pen NLD government na ngen in Arakan pen army Tun Myat Naing i makaihna nuai a galkap pen terrorist a ciamteh. Min Aung Hlaing phuaihten zong terrorist a tem ciamteh. Cih cianga cihnopna Arakan pen amau a din loh uh phamawh a man mahmah. Au, Kawlten huat citak hua, amau zong Kawlte huat citak hua, din theih luat. Tua cia ding ahi ve maw. Tua hanga cihnopna i gen nopna Arakan pen a gualzawh theihna uh, tu ciangciang a daupai theihna uh sen masa pen bang hiam cih leh Kawlte a cih limlim um lo. NUG zong um lo. Min Aung Hlaing zong um lo. NLD zong um lo. Bangmah bek ci ahih ciang tua pana amau pen amau sung tui khuai zo lo ahih cianga amau sung kikhen lo, amau sung kitam lo, amau sung buai lo ang la, ang pan limlim ahih ciang tua tawh ang khangto. Tuate hi taka Tun Myat Naing cih pen doctor hi cih mah banga a philosophy a tuikhaw pen sang ahih cianga lawmpan pen hih bang gamsia sungah pen forever friend, a tawntunga lawm cih zong om lo, forever enemy, a tawntunga gal cih zong om lo cih tuikhaw khonsa, a hauh mahmah lai-a khonsa i tuikhaw pen Tun Myat Naing nong zang lian in bang hi hiam cih leh tentan a kah masakna penpen koi tak hiam cih leh Laiza, kum 10 phial mah Laiza mah, tun tu dong phial mah zong Laiza mah om veve. Ahi hanga a hun hong tun toh cianga Laiza in a deih teng a ngah zawh ding teng khempeuh a ngah khit ciang Laiza tawh kimudah tuan lo. Next, galvan ngah theih nading Kawlgam a koi hoih pen hiam cih zong ta. Tua ciang okay, Kawlgam a galvan ngah theih nadingin a hoih penpen Wa United, Wa United, Wa mite, Wa kipawlna, Kukan, Han mite, Sente, Ta'ang, ite tawh kipawl leng ci lian. Tua cianga Wa in bel Kawl do lo ding ahi zonga Wa tawh deih taka kipawlna ang bawl in, galvan tuamtuam ngah in Sen tawh kiho in, Tun Myat Naing pen Sen tawh kiho zong hong siam ahih cianga Sen in amah interest om lian. Bang deih Sen in? Sen in pen Asia sungah a nuainop pha penpen India. Bang hang hiam cih leh India pen a mi a zong tam, Tua ciangah hat semsem le Sen tawh kidem kul. Mailamah tu zawh kum 20, 30 ciang Sen tawh kidem kul veve pen. Sen bulah nidangah i gengen Sri Lanka khawngah zong Sente i seihkan om ahi ve maw. Bang hang, leitawi inah Belt and Road Initiative tawh leitawi inah loh zo lo veve ding a cin ko kum 99 ko zang ding hi phot ta. Tua ci kum 99 amau a neih diktek a ut banga zat ding Sri Lanka om khin. Tun nisuahna lam East a khang lam pana a muanhuai mahmah galkap 40,000 pha a kici AA te pen tun Sen in thau, drone la supply ei, thau. Lei pana, a liang pana pua helicopter khong kap khe leuhleuh dingte. Tuate supply ei. Bang hang supply Sen in? Sen in Min Aung Hlaing panpih lo maw? Panpih. Bang dinga tua le Arakan panpih leuleu? Min Aung Hlaing a muhdah luat man zong hi to lo. Arakan panpih pen a project a tuam. Bang project? A sitawng Asia ah, ai kei le Asia sungah galhat penpen, tu laitaka galhat penpen Sen. A zomah a hat penpen ding le mi tam penpen pen India. Tua India pen themthem nawngkaisak theih dinmun bang om phial leh nawngkaisak nuam hi lel. Tun gen enan India inah project pi a neih den a i gen Kaladan project kici pen Calcutta pana tui lamah le pawphei niat niata sittui ah van khe ziahziah ding a kisam khempeuh, kong ten kong vai khempeuh khe ziahziah ding. Kaladan sittui pana Kaladan gunah Paletwa ciangah tembaw neu tawh cini, tembaw a kita a lem ciang tawh lengto hithet dingin Paletwa pan kipan Mizoram ah highway, Mizoram ah highway omsa Indian highway tawh zom in highway tuntu lai ta kilam khin ta. Hih teng pen Sen in deih lo. India daupai le Sen lungdam lo e. Tua pen a nawngkaisak khop dinga tun Arakan inah Chin Pyine zong deih thu tuam khat. Bang hang hiam cih Chin Pyine pen ko ka mite uh hi a ci nuam ahi ve maw, Arakan in Chin Pyine zong deih. Tua kia hi lo inah dena i gen million 500, 600, dollar million 500, 600 project, East project a cih uh, Indian te project, Kaladan project pen sittui pana deihtaka Mizoram kikala highway kibawl, tui tawh Paletwa ciang, Paletwa pan Mizoram ciang highway, hih pen Arakan Army in control nuam, Arakan Army in ukcip nuam, Arakan Army in sipuai zang nuam. Bek dom lo a, Sen in a supply cianga Bangladesh te bodyguard te bang tawh a kido ciang Arakan in nuai lele. Bang hang? Sen galvan honpi khat nei ahih cianga galvan hoih zaw e. Tua khawng om toto inah piahtana pen om simsim. Tua le Zomite a dingin a bang om? Zomite dingin a bang om hiam cih leh mailamah ne gam kisuai leh Zogam pen a gol zawk sang a neu zawk ding chance tam. Tua pen lunghimawh huai veve. Bang hang a neu zaw thei hiam cih leh tun Paletwa ciangciang pen EC, AA te hawlkhiat zawh bang ding hi lo. AA te pen Paletwa ciang kia hi lo inah kisap leh Victory Camp ciangciang bel amau tua zah pia lau lo. Ahi hanga Victory Camp hong paito kei leh lah AA te i bangci dia, bangci dia a mai uh maw, etlawm lo ding. Mipite muhna banga Min Aung Hlaing do cih kawmkawm a ne cheh beka kimu leuleu hoih lo ding. Tun tunai bang hileh Arakan te pen that ngiatngiat uh ai ciang vua. Sorry, Arakan ci, Rohingya te that ngiatngiat uh ai ciang vua. Rohingya te that ngiatngiat hua hua zong pen zatlan tuamtuam om veve ciang maw. Cih dan hinah AA pen bangbang hileh tu ciangciang a dau pai maw. Zong lal mahmah lel. A makaite zong pilin zong tang thei. Dena i gen khonsa hun lai-ah lawm pen a tawntung kimang om lo, gal zong a tawntung gal hi tuan lo cih dana kipawl theih khempeuh kipawl. AA, KIA nuai a khangkhia a hat semsem cianga pen Three Brothers, Northern Alliance cih khong hong bawl uh, Three Brothers cih khong tawh operation hong bawl uh. Wate kiang pan hoih taka wate tawh a diaka Senin pen galvan pen Wa le Kukan tawh AA tawh nasia taka supply pia ziah nak piak mahmah. Wate a supply cianga bang hiam cih leh Wate pen Sen miu nuai mah hi lel. Kukante a supply ciang bang hiam cih leh Kukante pen Han miu nuai Sente hi pah. AA supply pen Sente hi hang hi lo. Bang hang? India nawngkaisak thei khop ding nesat. India te East Projects, Kaladan Projects nawngkaisak thei khop ding galkap muanhuai hi ta. Makai kician, makai muanhuai. Aman Kawlgam AA te support cianga pen Kawlgam a kiat dinga deihna mana support hi lo. Tua hanga AA teng hat lo kha leuleu le cina lunghimawh in AA te khutnuai-ah a om Kyaukphyu Special Economic Zone a kicina Kyaukphyu Sente i sipuai zong teng pen Kawlte tawh, Min Aung Hlaing phuaihte tawh Sente security van hon khat tawh pai. Tua cing ding uh. Bang hang hiam cih leh deih loh pen tua nuai nopna khak om leh nanpih kul. Cinopna Kawlgam piahtana hong kimawl den kei pen kua? Xi Jinping. Tua pen mipite in i tel ding kisam maw. A kimawl taktak kua? Xi Jinping. Bang kimawl? Min Aung Hlaing pen cimawh ding hileh panpih. Kokangte pen amau thau pia, drone pia, surface to missile, surface to air, lei pana vanang lengte kapkhiat theih nading khop pia. A tua kawm mah hong hat luat leuleu cianga Min Aung Hlaing a dinga khasiat huai luai cianga ci leuleu in Lashio khua kiteng, galkap Major General pipi te khong tuk kei teh. Tua bang ang tuk taktak te lah lem kei deuh ei cin a Kokangte bang a na sapin tu dong tun Sen gamah man phot hi diat. Zo cia Kawlgam a kimawl pen kua? Xi Jinping. Bang hang? Amah kimawl theih nading power nei. Bang hang? Aman Kawlgam a interest nei. Yakhai bang hang panpih? Kawlgam tawlanzite daupai ding deih maw? Hi lo. A deih bang? India ne sadaih cianga Bangladesh pen bangmah khoihtak lo Sen a dinga. A khoihtak pen India i interest khat peuhpeuh khoih nuam. Kaladan project khoih nuam. A kisap leh Chin Pyine teng la dingin tua ciang kisap leh Mizoram, Tripura na la to tokto thei dinga deih. Tua ciang AA hong hat semsem le tua pen East India project pen nawngkaisak ding. Na nawngkaisak uh leh kon tua hong pek piak beh ding. Tuate kingai. A hang pen na khempeuh kidona, na khempeuh kidemna vive. Mah India pen Sen a dinga kidem loh phamawh. Russia pen India tawh kinai lo ciang mah kipawl den e. Khat pen communist, ai kei leh democracy communist dictator. Khat pen corrupt democracy. Democracy hi mahmah napi in corrupt mahmah i cia corrupt democracy. Tunai a bang tua a billionaire a hau mahmah pa bang pen a hauhna sipuai tampi tak pen US in a taya suai ve maw. Bang hang hiam cih leh a hauhna honpi khat pen man loh cih taka man lo ahih cianga taya kisuai. Tua ciang India pen Modi tawh kizom ziau in sipuai pen a banban a ut deng sem thei. India sunga hauhna pen tampi tak man control. US in taya suai. In ciang gen nopna pen India pen democracy gol mahmah in corruption tam mahmah. A yang tua a corruption tam mahmah sa manga India pen democracy hi limlim phot ahih cianga le Sen a dinga next a kizom a hat pen gam khat ahih cianga koici nuai theih ding, tua nuai theih na dan na nuai zawh khak uh leh hong huh ning ei. Nawngkaisak khop dinga amau project, Kaladan project ahi zong project tuamtuam na nawngkaisak thei uh leh na nawngkaisak un maw. Vanleng kapna pia, drone tuamtuam pia, thau hi thau tang pia. Chom miat nai phuaite. Tua ciang nuam taka tun gamtang uh in Indian project, Kaladan project bang tun Paletwa ciang amau hoih taka lak hi nai ve. Hoih taka cing zihziah lele amau deih dan a maw. Tua ciang hi Arakan pen a dinmun uh tua dinmun. A lal nop uh leh lal thei mahmah ding dinmun a om maw. Tua in a, a gamtat dan uh pen a ut ut uh a gamtat thei ding a om in a, a hiang a Kawlgam dinmun en lian leng pen bang om hiam cih leh hong kimawl taktak nitumna lamte khat zong kimawl lo. European khat zong tang lo hong kimawl lo. US khat zong tang lo hong kimawl lo. Bang hiam cih leh Kawlgam ah amau mi hoih muan ding tak nei lo. Sen in Arakan panpih, bang hang hiam cih leh Sen in Arakan pen Kawlte huat cih taka huan a huat mana panpih hi lo. India tawh Bangladesh tawh nesat a om ahih cianga tua pen tapong hi in a hat a leh India project te nawngkaisak thei ding, na nawngkaisak ding uh leh ho vo hiah. Galkap tun 40,000 ka nei uh ci ngeute hi ve. 40,000 nei takpi le Kawlgam ah galkap 40,000 nei om lo. Tua ciang tua i theih ding kisam. Tua in tua pen Chin Pyine tu laitakin Sittwe khawng, An khawng, Kyaukphyu khawng, Maungdaw khawng, hih teng li khawng a cian lai pian hin. Hih teng li bang lak hin leh a sep ding uh pen Irrawaddy va lasuk ding ci lela gamla suk pian inah a baih penpen CNF te zum Laileipi cih khawng, CNF te zum Victory Camp cih khawng, Mindat ciang huamte ciangciang bel EC in la do nuam uh leh la thei. A hang inah amau i manpower in pia. A hang in amau Kawlte pen mi a sim lo ziau. Kawlte zong amau pen muipui keh deuh a ngaihsun. Tua ciang amau zong Kawlte pen tua bangmah ngaihsun lel. Tua ciang tua teng tawh Kawlte NLD zong khem zo lo, NUG zong khem zo lo, Min Aung Hlaing zong khem zo lo. Kuakua in Arakan pen terrorist a ciamteh liang. Migilo pente a ciamteh. Tun bel themkhat dok kik pian uh le kilawm ahi hang. Amau Arakante a muhdan uh kidang tuan lo e. Tua ciang a ut ut uh gamtang ahi ve. Tua le Zomite ding a bang phattuamna om ding? Tu ciangciang bel a phattuamna om dektak tawh kibang khat pen bang hiam cileh, CNF te nuaizan dekdek ding Zolente bang a din kingkiang theihna kik uh pen AA te lim le vang tampi pa. Bang hang hiam cileh, Khamtung gam a CNF pen amau US a mi bupin sum a lom a lom a a neih khempeuh phial uh a puak. Biakinn te zong sum neihte uh a puak ka hi ve maw. Zogam khawng a biakinn sumte a lak ngiatngiat mah bang vua, US a zong amau lak lohsa a puak uh ahi ve. Koi lai koi lai biakinn na kan leu te a puak ahi ve. Nidang bang a thauvui thautang bang a puak thei ding kisa kha liang un lei kha uh. Cih din mun dong ciang a tung ngei dan hi tuak uh. Cihnopna nak support mahmah ci tua ci Kawlgam a pen gamdang tung lakah CNF support a pen a tam pen lam hi ta ciang a, a neu hang hong khangto mahmah hi ve maw amau hun. Den a i gen Zingcungte khawng, Suikhalte khawng, Lianmung Sakhongte hun sung buangah CNF pen hat ci ta han khangto. Tua pen Three Brothers, ai ke Brothers, Chin Brotherhoods Alliance tuamtuam in nang ci hanga amau kian dan baih lo ai cianga AA te Paletwa ciang tungto veve. Ong pawlpi divo tang thei kei ong e kici ai ve. Tua ciang tua in pen themkhat CNF te i power nial tuam cih din munah kimu thei maw. Ahi zonga a piahtana bel bang hiam cileh, Khamtungah AA lal zaw ding maw, CNF lal zaw ding maw, ai kei leh Zomite lal ding ei munah. Tua pen Zomite mailam pen i mit a kihon theih kei a le bel lal gen loh, tu zawh kum 10 ciang nangin zong US beka Zomi kici ngam dingin Kawlgam sungah Zomi kici ngam nawn lo dinmun om thei maw. Tua cianga CNF in sawmvei mahmah Zogamah Tedim, Tonzang, Laitui cih khawngah a phak ang phak toh tangtang pen, e, na dam kei vua le he vo hia zatui, e, na ci ua nop kei vua le hia cia Tylenol hong piang pai lo in thautang tong pai maw. Tua pen mipite kiangah hiah ko ka hatna uh hi ciang hia ciang lakang pai. Tua cianga Zomite galkapte kiangah hiah kong ngap dan uh hi ciang hia ciang kuan tuang pai ve maw. Tua pen sawmvei mahmah pai, a khatveina lem lo, nihveina lem lo, thumveina lem lo, a ngaveina lem lo, a tam lem lo cih ciang tek kai cianga nunung ciang amau zong tat nai lo inah a mibupa a kaihkhawm thei khempeuh dong kuanto pen bang hiam cileh, tu laitakinah Zomite tenna Zogam tengtengah Zomi a kici ZRA galkapten thautawi nang vanglian zenzen leh kihawlkhia zo nawn lo ding ahih manin a vanglet luat mah, a hat luat mah, a kithukim luat mah, a mi teng uh ka khemsa teng a ngah kik mah unah ken ka nuai kul ei cia amau hong nuaito inah a nga vei guk veina ciangciang bang bel lem lo. A sawmveina tak khawng ciang bel deihtak a hon lo mang pai in KKG Zomi tampi tak mah zong a pa te tong kuan, Zampi khawng a Laitui khawng a hon hon ang kuan uh. Tua pen bang hiam cihleh Chin ahi zong CNF maw, Arakan ahi zong Zomite dingah a hoih lua om lo. Bang hiam cihleh Arakan in zong tun Paletwa la khinta, India i project pen len khinta. CNF in zong tun Zomite sipuai na khempeuh Tonzang lam kuam, Cikha lam kuam teng a nawk zo kei zong Kawlpi pan kipan Ciau kikal a let nungsang. Hih mun teng pen Zomite let ding mun sipuai mun. Ahi teng pen i let zawh kei leh lah Zomite i din hang haksa mahmah ding. Hih teng i let zawh leh lah Zomite dingah a diakdiak ah tua i tate a taitaite zong nuak lo ang ciah kik ding ahi ve maw. A hiang tua pen amah na peuhpeuh pen a hatte kibel hi lel. Tua ciah i tate a tai a midang AA khawng a belte pen tai luat ding hi lo, hi luat zong kul theih lo. Bang hang hiam cihleh ei belhtak dinga na hat lo cih mana tua mana CNF khawng va bel masa in CNF ei piang kei, CNF te zong lem bet kei. Amau Zomite mudah peuhmah lo maw, hihte piang kei ci un amau zong a tawpna ciang CNF ten ana khempeuh a lak sawm leuleu ciang ei Chin Brother Alliance bawl ni ci-in tun amau kia din lo a lem taktak lo ciang AA tawh tua a nan khop uh ahi ve. Tua ciang AA CNF te pang bel a lem in tawm khat sung lem a nunung ciang lem nawn lo ciang AA pang bel. Tun tua pen en va ko bawl cih khawng ko theih luat nading om lo, bang hang hiam cih leh thau tawi khit na nana cianga pen nauhsoh gia cih pen tawm mahmah e. Nauhsoh hang thau in kha ding e. Tua hi cianga pen kipawlpih takte tawh pawl kul e. Tua hanga amau pen cih nading lampi om lo, CNF pen ong lal lo pian ahih cianga amau la CNF sanga a upa zaw ICNCC, Interim Chin Consultative Council nuai-ah ding nuam. A din ding taktak cianga la CNF pen sum le pai drone ahi zong van tuamtuam pen hong tam zaw veve cianga nan haksa ding cih teng tawh AA tawh pankhop kul. Tua ciah a tua hun san takah Zomite a na hat hi leng i tate a hehhehte, gam sung a hehhehte hong bel lo ding e. Tua ciah tun zong nauh ciah nai lo dingin um ing. Hat kisam e. Na pipiu tun gen i gen den i gen Arakan tena a basic training khempeuh pen kum 5 kum 6 a tawm pen kum 7 ciang bang tun bel cia khai gamah training pe ziahziah amau. Bang ciah a gamla zo tai cianga Laiza ah na khempeuh basic training khempeuh Laiza pan lai. Laiza cih pen i gengen KIA te i mun. Ta'angte zong Laiza pan pa ziahziah. Galkap in na sa lo ciah budung ciah kap pen bulawng honpi khat that ai ve maw. Tua bangmah a Laiza tawh khawl lo e, AA te pen. Koi tak a thautang tam. Ui, hua a thautang tam ei. Kukan a thautang tam ei. Tua ciah tua teng tawh kipawl lele. Thautang tam te teng tawh kipawl. Kua nong support thei ding? India Kaladan project pen Sente tungah gen ni ei, kikum nuam i ngei. Sente tawh kikum. Ok. Ko i teng control nuam ung. A kisap le nong nuai ding hi ung. Nong panpih thei uh diam? Surface to air, vanleng kapkhiatna, Javelin i cihcih namte ciangciang pen pe lel mawk hi ve. Drone honpi khat, thau i thautang honpi khat. Tua ciangah Seni supply, Kukan, Wa, AA. Kawngsa mahmah lele. Kawngsa lo kik vat leuleu ai cianga AA in a Kyaukphyu a lak ding khawng, Seni interest ding khawng a suksiat, a heh mawkmawk a suksiat ding khawng sang ci leuleu in Sente tun Yakhai a lut. Kawngsa lo leuleu cianga Lasu khawngah Menawng Lai tabete tu gawp ciang, ei, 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 Kukan na khawl. Wa ten la dopih lo ciang maw. Kukan na khawl no. Bang dingah tua zahzah na pai no vua. Ahi ciang khat thei ve vua. Cina commander pipa Darang pen Sen gam a sam. Tua ciang Kukan te tun lawlaw se khawl. A kisap lai le zong Lasu pen give up kik ding un a on kik mai thei un teh. Gen thei khang maw. Wa ten la Kawlgam la do sawm tentan lo amau le amau. Wa te khuapi ah bang, a khuapi uh bang hi pakai ne sat ah. Mawtaw pen Land Cruiser bekbek hi ngiat a, mawtaw a tamzaw Land Cruiser. Land Rover ci khong, Land Cruiser ci khong, mawtaw hoih bekbek bang hang. Amau galdo a buai zo lo, Wa te maw, galdo a buai zo lo. Menawng Lai la do zo lo, amau la do nuam lo. Galdo a buai man lo. A miu do vua, khuk Land Cruiser tawh, a Land Rover tawh, UK mawtaw hoih pen khong, Japan te mawtaw hoih pen teng khong tawh, leng zialzial in a, zan bup bup casino, zan bup bup karaoke tawh buai lele amau nopsakna tua. Zatui hon khat tawh. Yangon na ngen sanga, khoneu hanga ut bang ba ta. Tua pen Wa te miu do. Cici gen nopna bang om. Yakhain ten pen lak theih khempeuh lai. Tua cia belhtak te tawh kibel. Tua mah Yakhain teng belhtak pian cianga i tanau ten, i sanggam it ten, i ngaih ten. A na belh uh ciang khasiat lo dom lo bang hang cileh. Ei zong tua dinmun dingin ah va huai zo leng, va khauh leng. Giup. Hitakah mi pai ding khat. Hitakah 30 bang om khinkhian hileh. Hitakah galkap 200 a tawh pang inla. E naute, na khawl un, thudam kikup ni. Tua cih ni cileh te kuan mang lo ding. Tua cia cihnopna ei pen belhtak dinga a na hat lo zong a man veve mah hi zel maw. Galkap lui, Zolengthel luite khawng a pusuakte, si tawh kiciam napi a tisa phauh lianga a ko ek ek uh, a gen ek ek te uh pen honpi khat man. Tua ciang i thanemna pen lam khat pan i hanciam mahmah ding kisam mahmah maw. Tua cianga tua pen ei support lamte pan zong, Zomi cih a deih venven ten, Zomi a bei ding a lunghimawh ten zong i lungsimte ngaihsut ding kisam. Makai utna khawng peuh tawh, a kil tua cita tua sainopna khawng tawh i dian ngeingai loh ding tua zong kidop ding tampi tak om le kilawm a hiang tua bel kei ngaihsutna ngiat hin maw. Hian Zomite pen bang hiam cileh i ngeina dan khat pen tanglai pan ei zat ngeina khat pen khuasung khatah makai ngah pian kei lengah hausa ut mana meltheih tabeh nih le thum tawh khuanawl khat a uh khat a va sat in hausa ngah nadinga tua vive a kipai tua pen Zomite dan. Tua ciah tua pen Khristian biakna sungah kizang leuleu inah pawlpi ah upa ngah nop mana ai kei le siate khong control nuam in ai kei le bah siate man zong pawlpi bu ukcip nuam in a thuneih zawh nop ciangah a siate mah zong pawlpi mite hon khat tawh taikhia ci zong, a upate mahmah zong siate hawlkhia, siate kikhen ci zong, tua pen i Zo ngeina tua dan khat a zang hi ve. Ngeina hoih lote nutsiat theihte nutsiat kisam e. Tua ciah Zomite hih dinmun i pai le pen tak mahmah ding e. Tuntun zong tak khin tai ven maw. Tena i gen a kisam lopi a CNF tena a sawm vei mahmah Zogam ang phut to uh. Men Aung Hlaing te tabehte om ngiat lohna nangin Cikha khawngah a om nawn ngiat lohna nangin Laitui khawngah Mualpi khawngah hong pai to tantan uh pen Zomi ten, Zomi na kici nop na kici le nun phamawhsak kei ung, Zogam a thau tawi kei un cia a nang lak to. Tua pen en na tel siam lo ina a nui u dawlan zi nui u nui u ci kha. Nui u hi lo, nui u hi lo. Arakan te i ngimna zong nui u ai te hang. Nui u hi lo, amau deih pen sovereign state. Maru gah gamah kingdom gam khat a pan nuam hi lel. CNF te zong nui u nui u cih sa hang a nui u yuta mahmah khangno honpi khat a khem zawh teng khem a amau deih teng a sem. Khamtungah namdangte kuamah lalsak lo ding ci hi ziau amau deih maw. Zingcung Suikhal Solomon Lian Mung Sak khawng tua teng bek a ut banga gamta ding cihna hi ziau. Doctor Chumawite khawng zong adviser zang ding, i deihdan ang gen kei le amau zong mang lo ding. Doctor Frekio te khawng adviser zang ding, i deihdan ang gen kei le amau te sikuan hi ta cih dan amau tua banga ngaihsun. Tua ciah a ut bang vua gamta uh e. Tua ciah No Than Kap khawng a hepkhiat uh pen a hepkhiat ta ke a ut bang vua gamta thei ta hi ven. Ahi zong Zomi ten tua idea pen i muh kei a nui u nui u i cih tantan leh tua kikala zan mang thei ding hiang. Thautawite zan pen phalam la hi bang cilah a singam a thautawi cianga thautawi lote zan pen na mahmah hi ve. Tua ciah thautawi lote khawng a sih mawkmawk sih zak a kisam khol lopi a kisai lopi a sih zanzante pen lem pha lo. Tua lo na gal kido a na kikap lup vua le tua pen gente dan Zoland bang tun Falam ah va hanciam. Nuntakna kiat a le bangtan nai ding a kipia hi ta. Tua pen kimawhsak theih zong om tuan lo. Ken ZRA le CNF te nang ina nuntakna bei hi ve. Bang tua tat nai le bang ding bang tua pen Zogam kem le kiging ahi ve. Ahi zong tua a kisam lo mipite hong sih gawp pen hoih kin tuan lo e. Tua ciah tua pen tun CNF pen i nan zawh kei ta vang lak le lah bang ciang kituak ding hiam cileh nidanga i thuak ngei sang tak zaw thei lai. Tua ciah Zomite in pen ngaihsut huai mahmah. Arakan zong Zomite dinga hoih lo, CNF zong hoih lo, tisa mahmah. Ai amau tui khawng kibang, amau pen amau mun cek a Lairam khatin Lairam deih, khatin Arakan Kingdom deih. Tua pen tisa mahmah. En zong Zogam deih e. Kikhaih lo, hanciam ding hi ziau, tua ciah pasal sangkhai hi lo maw? Tua ciah hanciam kisam ai pasal ciatciat. Okay. I gen nop tam ina nak gen pen leng themkhat bangci dia, temperature khong kah thei ciang mate, lawp kha thei ciang. Bangci pasal te ngaihsut ding kisam e. Leadership kicing kei kha thei mah ni. Galvan cing kei kha thei mah ni. Sum le pai zong tawm kha thei mah inteh. Ahi zong Lamka, Tamu, Khampat, Kawlpi, Tedim, Tonzang, hih huam teng pen Lamkate tun a mansa in om, zawhsa, control, under control of Zomi. A kisam lai pen Tonzang, Tedim, Tamu, Kawlpi. I pen tu khangah hanciam huai hi lo hiam theih ve ua. AA ten 2009 a Kawlte le khat zong NLD nangin khat zong thu a sim lo a a kipat uh tun 40,000. Sengam pan interest tampi tak ngah. Cih khat tua pen ngaihsut ding kisam mate, tua i gen nop tam kei na tua ta ci lel ni.